le chu, ando sopi pa, Ama kisukha lam chu kana hepon, all member ma cha be ta na. Tuta hi kapa hi kisukha hi kan het kim hin na. Ta chu kei jong kan thei ta, loi le pai te ho te hin. Mo le jong le kan na kan na kan na ke. Tuni sa chu. Kapa kisukha na adammo pa chu WhatsApp a kamu jeh a chu kei jong chun, imacha hilou banga, ingailu, ilungset tam jeh a chu, nu le pa te ho, nu te ho hi, mi jat kai group na kanei khom in na, chu chu nu te ho kama chu. Apa jong iti hin, atabang ahitan, sum condition jong tan aboi tan na. Sum kithopi teu ta ka, sum kithopi te ta kasei a la mo hin, janga nga sang ta tan don khom in na. Sum dung ya chu, kapa dinga chu, kabol thei sun. Ei la, khongai na ke panga sum le pai kinei jou lou, ja chu pai kala thei lou na. Nu te ho chun 1000, 500 cha, 200 chan to khom jeng kapa dinga ho chu mite ti ja chu, pan kahin la hin, tuni hin, nu te ho hi alangpi a hi, sum le pai to ho jong hi, gamdang, gamdang hi chu London langa um ho na, ahilou ahile, Kangpokpi langa um ho hin.